Ҫӗршывра та, республикӑра та ковид-19 диагноз лартнисен йышӗ ӳсет. Кӗркунне вара коронавирус инфекцийӗн ҫӗнӗ хумӗ аталанас хӑрушлӑх пурри ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа та хальхи тапхӑрта вакцинаци тата ревакцинаци тутарма сӗнеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне ӗҫ вырӑнӗнчех шала яртарма меллӗ пултӑр тесе мобильлӗ бригадӑсем йӗркеленӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Шупашкарти троллейбус управленийӗнче те тӑрӑшакансем те усӑ курчӗҫ. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ яваплӑ. Хула ҫыннисем кирлӗ вырӑна вӑхӑтра ҫитесси, транспорт юсавлӑ пуласси тата ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх вӗсенчен килет. Ҫавӑнпа та ӗҫченсен чирлеме вӑхӑт ҫук. Кӗркуннехи чир тапхӑрӗ умӗн иммунитета ҫирӗплетес, коронавирусран хӳтӗленес тӗллевпе туслӑ йыш ревакцинаци тутарма шутланӑ. Таҫта больница кайса ҫӳреме кирлӗ мар. Хамӑрта питӗ питӗ лайӑх, аван. Килнӗ черет ҫуккӑ, свободно. Кашни хӑйӗн вӑхӑчӗпе кӗреҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Сывлӑха упрас тесессӗн пурин те вакцинаци, вакцинаци, ревакцинаци обязательно тумалла. Ман эп хам енчен питӗ аван туятӑп. Мӑшӑр та ман туса, ҫемьере пурте ырсӑвах. Температура вакцинаци тунӑ хыҫҫӑн те, ревакцинаци тунӑ хыҫҫӑн нихҫан та ӳсмен, пурте питӗ лайӑх аван иртсе кайнӑ. Ревакцинаци тутарас текенсене малтан терапевт тӗрӗслет. Вӑл юн пусӑмне, ӳт-пӳ температурине виҫет, кирлӗ сӗнӳ-канаш парать. Ҫак ревакцинаци туни вӑл пирӗн иммунитета ӳстерме пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн эпир чирлесе ирттерсессӗн ултӑ уйӑх иртнӗ пулсассӑн, вакцинаци хыҫҫӑн ултӑ уйӑх иртсессӗн ҫак иммунитет вӑл чакса та чакса пырать. Организм сахалтарах кӗрешме пуҫлать. Ҫавна пула иммунитета ӳстерме хамӑр пӗтӗм ҫыннах ҫак ревакцинаци тума чӗнсе калас килет. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче хӗрӗхе яхӑн ҫын ревакцинаци тутарма кӑмӑл тунӑ. Мобильлӗ ушкӑнсем кашни предприятие е ял тӑрӑхне ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли медицина организацине пӗлтерсе хут ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.